Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. Аимадарақәа рыбжьаҵаразы Аԥсны иаҭааит Иорданиатәи апарламент аҿынтә аделегациа. Ауааԥсыра ироуеит аӡыршәтә цқьа, Тҟәарчал аусура иалагоит аӡеизакырҭа хада. Акультуратә ҭынха аиқәырхара, ҳтәылаҿы иаԥҵахоит аҭоурых-культуратә обиектқәа ргеоинформациатә система. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иахьа идикылеит Иорданиатәи аделегациа. Аиԥылараҿы ирылацәажәон ҩ-ҳәынҭқаррак акультуратәи аекономикатәи еимадарақәа рыбжьаҵара алыршара азҵаарақәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аделегациа анапхгара азиуеит Иорданиатәи Асенат апарламент ахада ихаҭыԥуаҩ Манер Сабир хылҵшьҭрала иазыгоу. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, ҳтәылеи Иорданиеи рыбжьара аимадарақәа рырҭбааразы алшарақәа шыҟоу, уаҟа инхо Кавказтәи амилаҭқәа рдиаспорақәа рыцхраарала. На территории вашего государства значительное количество наших представителей Кавказа, абхазов, которые живут в этом государстве, вместе с вами строят это государство. И, несомненно, для нас это является тоже стимулирующим фактором для того, чтобы эти активности нарастали. И я благодарен нашей торгово-промышленной палате, которая активно включалась во все эти процессы, даёт свои результаты и в вопросах понимания нашего государства со стороны многих стран, которые так или иначе с нами сотрудничают. Уже имеющиеся признания со стороны ряда государств налагают на нас соответствующую ответственность. И мы многое что делаем для того, чтобы наша страна выглядела бы совершенно по-другому. Да, есть определённая активность во взаимоотношениях с Россией, она важна для нас, Россия нам помогает, но мы государство, которое должно само уже заниматься изысканием возможностей, которые есть, и немалые возможности, несмотря на то, что мы не самое большое государство, но ресурсов внутри своей страны достаточно. Их нужно просто правильно, целенаправленно использовать на строительство своей экономики, своего государства. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵаз аҳәынҭқаррақәа рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу Сириатәи Арабтә Республика. Иазгәеиҭеит азхаҵара апроцесс шымариам, уи аӡбара рнапы шалаку изыхәҭоу аструктурақәа. Агәыӷра ааирԥшит Аԥсни Иорданиеи реизыҟазаашьа ҳаԥхьаҟа акыр ишеиӷьхауа азы. Аделегациа анапхгаҩы Манир Сабир аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз адкылара иҭабуп ҳәа ахҳәааны иазгәеиҭеит, баша араса Аԥсны аганахьала иҟаиҵаз ашьаҿа шҿырԥшыгахо мрагыларахьтәи аҳәынҭқаррақәа рзы. Благодарю вас за тёплый приём, что вы нас приняли, как вы президент Республики Абхазия. Это для нас очень важно, как мы кавказцы из Иордании. Манир Сабери аделегациа иалази ирҳәеит Аԥсны аҭоурых егьырҭ атәылақәа рыларҵәаразы аусура ишалаго Аманҟа ианыхынҳәлак ашьҭахь. Асасцәа убасгьы еилыркаауан Аԥсни Қырҭтәылеи реизыҟазаашьа уажәы изеиԥшроу. Что касается отношений с Грузией, они непростые, они были непростыми и до начала войны. Сегодня практически этих отношений нет. Есть переговорный процесс, который ведётся в рамках Женевы. Там обсуждаются практически многие направления наших взаимоотношений, начиная от самого важного для нас вопроса, вопрос неприменения силы. К сожалению, пока грузинская сторона на это не идёт. Мы воевали, и мы не были зачинщиками этой войны. Мы одержали победу, и возврата к прошлому уже больше не будет. Атәыла ахада убасгьы асасцәа иреилиркааит сынтәа Аԥсны ахьыԥшымреи аиааира ду агареи ириубилеитә шықәсқәаны ишыҟоу. Аиԥылара ахыркәшамҭазы Аԥсны Ахадеи Иорданиатәи асасцәеи еимырдеит агәаларшәагатә ҳамҭақәа. Иахьа Иорданиатәи аделегациа иалаз убасгьы ирыдыркылеит апарламент аҟны. Жәлар реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа дазааҭгылеит Аԥсни Иорданиеи Кавкази ажәытәтәи рҭоурых. Анаҩс ирылацәажәеит апарламент бжьаратә усеицура азҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иорданиатәи аделегациа ирыдыркылеит иахьа аекономика аминистрраҿгьы. Аусбарҭа апресс-маҵзура изланацҳауа ала, Иорданиатәи асасцәа зҿлымҳан Иорданиантә Аԥсныҟа, Аԥснынтә Урыстәылаҟа аалыҵ ашьҭреи, атәыла банктә системеи, иара убас аинвесторцәа ршәарҭадара азҵаареи. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба аделегациа алахәылацәа иреилиркааит есышықәса Аԥснынтә Урыстәылаҟа ишдәықәырҵо 5 миллиард мааҭ рыхәаҿынӡа аалыҵқәа. Иара убас Урыстәылантә Аԥсныҟа ишҭаргало 10 миллиард мааҭ рыхәаҿынӡа алыҵқәа. Адгәыр Арӡынба асасцәа ирзеиҭеиҳәеит аинвесторцәа рзы иаԥҵоу аԥҟарақәа. Аԥсны аусура иазҿлымҳау аинвесторцәа рзы аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзураҿы иаԥҵоуп англыз бызшәала асаит. Уи аинвесторцәа зегьы ирнаҭоит алшара ҳтәылаҿы аус зуа азакәанԥҵарақәа зегьы реилкааразы, иҳәеит аиԥылараҿы аекономика аминистр. Ахәашаҽны Аҟәа араион Ахбиук ахә ҳаракырахь 1993 шықәса ииуль 4 рзы ақырҭқәа аԥсуа десант зҭаз авертолиот ахьырблаз ихалеит аибашьра аветеранцәеи уи аҽны иҭархаз рҭынхацәеи. Дара ирыцын ҳкорреспондентцәагьы. Ииуль 4, 1993 шықәсазы Аҳбиук аҳаракыраҿы ақырҭқәа еихсны икарыжьит адҵа ҷыда змаз, хазы игоу ахысратә баталион Горец аибашьцәа зҭаз авертолиот. Есышықәса ари амш аҽны ари аҭыԥ иаҭаауеит иҭахаз ранацәа, рабацәа, рҭынхацәа, аибашьра аветеранцәа. Ҳаҷкәынцәа, ҳашьцәа абраҵәҟьа рыԥсы абра иқәуп. Ахбиук инхалаз авертолиот дуӡӡа иҭатәан, аӡә дыблуан, аӡә дхысуан, аӡә деиқәирхеит, ҩыџьа-хҩык еиқәхақәаз аҷкәынцәа иаархақәаз, зыԥсы еиқәхақәаз абасынтәи абраҵәҟьа абахь ишеиуаз, аминомиотгьы иашьқәаз ҟалеит. Ҳара ҳгәалашәара есеиԥш, иахьеиԥш ҳгәалашәа ҳгәаҟын иаанхоит. Аҳаракыра Аҳбиук агараан авертолиот иҭаблыз аибашьцәа дреиуоуп Мурҭаз Гогиа. Аибашьҩы иан Роза Гогиаԥҳа ари амш азы акырӡа ишылцәыуадаҩызгьы, лԥа дахьҭахаз аҭыԥ даҭааит. Ахбиук абас ажәылара ҳамоуп анырҳәа, дцеит. Дахьааиз, нас, ишыжәбо еиԥш, ара иҭахеит, рыбаҩ ҳамаӡамызт, 10 шықәса даара ҳгәаҟит, иҭабуп идуӡӡан, рыбаҩгьы ҳазырыԥшааит. Иҭахазар, ҳаҷкәынцәа, изҭахаз ҳАԥсны азыҳәан ауп, иҵегь аан иҳацхрааит. Иҭабуп идуӡӡан, иахьа абри сзырбаз сааганы аҷкәынцәа. Ииуль 4 Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых адаҟьақәа рҿы аԥсыҭбара рацәа зцу рыҵхқәа ирхыԥхьаӡалоуп. 40-ҩык абаталион алахәылацәа рҟынтәи 17-ҩык роуп зыԥсы ҭаны иаанхаз. Иахьа дара ргәалашәарақәа реиҭаҳәара рцәыуадаҩуп, аха ус шакәугьы, ирҳәоит иҭахаз рҩызцәа аибашьцәа гәымшәақәа ззырҳәош ракәыз. Есышықәса изымаауа аӡәаӡәала агхара иаҿуп, убригьы ҳгәы ҳнархьуеит, аха аамҭа убас ицоит, аамҭа иара атәы иалагоит, аӡәы адунеи иԥсахуеит, аӡәы машәырла дҭахеит. Угәы иаахәаша, раҳәшьцәа ирхылҵыз рхәыҷқәа, убырҭгьы абра ихааиуа даараӡа сара иҭабуп ҳәа расҳәоит, избанзар, ари иаԥшьоу аҭыԥуп, ара ҳара ҳаныҟамгьы ҳа ҳаамышьҭахь дара абри аҭыԥ дара идмырӡроуп, дара идырԥшӡалароуп. Ацара-аара мариаӡам, ижәбоит ишыҟоу, аха имариаӡамызт ара ашьакаҭәарагьы, имариаӡам ус аԥсадгьыл ахақәҵара. Анацәа аԥхьа ргыланы, иахьа абри аҩыза адҵа изааӡаз, убырҭ рылоуп иахьа Аԥсны ахақәиҭрак ишауз ахьыԥшымрагьы. Абра еилагылоу зегьы, зегьы дара рџьабаауп. Аӡәгьы дымшәаӡеит, аӡәгьы дымхьаҵӡеит. Иҭабуп, ҳхырхәоит, ҳаргьы иаамидеҳәшьцәа ҳалшо зегь ҟаҳҵеит. Аибашьцәа ахьҭахаз аҭыԥ ахь амашьына знеиуамызт, вертолиотла мацара акәын арахь ишхалоз. Убри аҟнытә, ааигәа Аҟәа араион ахадареи аветеранцәеи еицхырааны, амҩақәа реиҭашьақәыргылара нап адыркит. Егьрылшеит машьынала ухалартә еиԥш аҟаҵара. Аибашьра аветеранцәа убасгьы иазгәарҭоит, иааиуа ашықәсазы рҩызцәа ахьҭахаз аҭыԥ аҿы амца иацәынхаз аԥырга ахәҭақәа ирылхны абаҟа ааргылара. Аҷкәынцәа аџьабаа дуӡӡан ирбеит, аиаша азыҳәан. Имариам иара абас ишдыриашазгьы, шәахьаауаз зегьы ижәбон ишымариамыз. Аха иаҟаҳҵари, арҭ рзы имариазма? Ҳаԥсҭазаара, ҳаԥсадгьыл зхақәызҵаз. 25 шықәса дуӡӡа ҵит, иҳалшо хәыҷала ҳаҿуп, ҳаԥхьа иҵегь ахәыцрақәа ҳамоуп. Ари аҭыԥ аҿы иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара ҳажәлар ирыцзаауеит. Урҭ Аԥсны ахьыԥшымра рхы шақәырҵаз еиҵагылоу абиԥараҿы ирзеиҭаҳәалахоит. Саид Џьарсалиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рыԥсыбаҩқәа рыԥшаареи рхаҭара ашьақәыргылареи ирызкны 2013 шықәсазы Жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшь ихацнаркыз апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны аусурақәа мҩаԥысуеит Аҟәатәи апарк Сказкаҿы. Абри азы хабарда ибжьаӡыз рызҵаатәқәа рзы аминистрцәа реилазаараҿы иҟоу ахаҭарнак гәрагара Роман Адлеиба аҳәамҭа ҟаиҵеит ҳәа аанацҳауеит Аԥсныпресс. Уи иажәақәа рыла, ари аусмҩаԥгатә иадԥхьалоуп хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Аха макьаназы ари апарк аҿы аӡәгьы иԥсы аԥсыбаҩ рзымԥшаацт. Аусурақәа мҩаԥысуеит апарк зегьы гәаҭаны иахысаанӡа. Араҟа иҟоуп убас еиԥш аҭыԥқәа, ауаа анышә иамадоуп ҳәа ҳгәы зызҩо, иҳәеит Роман Адлеиба. Уи иазгәеиҭеит уаанӡа ас еиԥш иҟаз аԥшаарақәа шымҩаԥгаз Курченко лыхьӡ зху апарк аҿгьы. Зынӡа Аԥсны 40 ҭыԥ рҿы аԥшааратә усмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп. Урҭ реиҳарак ианымҩаԥырго аԥхын ауп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Боливариантәи Республика Венесуела Ахада Николас Мадуро идиныҳәалеит атәылахьыԥшымра амш. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Гәык-ԥсыкала шәареи шәыуаажәлари шәыдысныҳәалоит аҳәынҭқарратә ныҳәа, Ареспублика Венесуела ахьыԥшымра амш. Аԥсны анапхгареи ажәлари ахәшьара ҳарак арҭоит шәтәыла Аԥсны ахьыԥшымра ахьазханаҵаз. Ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара ишьақәгылаз аиҩызареи аусеицуреи рзы аизыҟазаашьақәа есышықәса иӷәӷәахоит, ихаҭәаауеит ҵак ҿыцла. Агәра ганы сыҟоуп, ҳаԥхьаҟагьы ҳамч-ҳалша зегьы шазаҳкуа, ахырхарҭақәа зегьы рҿы инарҵауло аусеицура. Ҳаҭыр зқәу Николас Мадуро, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, аманшәалара, ақәҿиара дуқәа шәыуаажәлар рымаҵураҿы. Венесуела ажәлар ирымазааит аҭынчреи аизҳасыӷьареи. Тҟәарчал ауааԥсыра шьҭарнахыс ирымазаауеит аӡыржәтә цқьа. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара ахаҭарнакцәа Тҟәарчал ақалақь аҿы ихдыркәшеит аӡеизакырҭа хадақәа рҿы арҽеиратә усурақәа. 25 шықәса рыҩнуҵҟа ауааԥсыра рхы иадырхәоз ирыцқьамыз аӡы акәын. Тҟәарчал ргылара ахаҭарнакцәа имҩаԥыргаз аусурақәа раамышьҭахь аусура хацнаркуеит аибашьра ҟалаанӡатәи аӡхагаларҭа. Убас аӡеиз Хьыџьыр аҟынтәи аӡы раԥхьа иҭалалоит 500 куб зқәа аӡеизакырҭахь. Уаҟа иахәҭоу иеиуеиԥшым аҩаӡаратә рыцқьарақәа ирхыжьлахоит. Анаҩсоуп аӡымҩангагақәа ирҭаланы ауааԥсыра рыҩнқәа рахь ианнеиуа. Тҟәарчал ақалақь аӡеизакырҭа хадақәа рҿы арҽеиратә усмҩаԥгатәқәа ирықәхарџьын 18 миллион мааҭ аԥара. Ауаажәларра апалатаҿы имҩаԥысит ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ инақәыршәаны акоррупциа аҿагыларазы азакәан адкылара аҭахуп ҳәа ажәалагала ҟазҵаз аԥшьгаратә гәыԥ ахаҭарнакцәа рԥылара. Иалацәажәон азакәан рыдыркылар лҵшәас иаанашьҭырц алшо атәы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 2015 шықәса рзы Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылеит акоррупциазы азакәан, аха ааигәа аԥшьгаратә гәыԥ ахаҭарнакцәа ООН аконвенциа 20-тәи астатиа аларгаларц азы ажәалагала ҟарҵеит. Ари аконвенциа аналагалаха акоррупциа знапы алаку ачынуаа рахьырхәразы ицхыраагӡа духоит ҳәа азырыԥхьаӡоит дара. А мы предлагаем принять это антикоррупционное законодательство, чтобы основные, на кого это распространялось это дело, это были чиновники высшего звена. На них большая ответственность, и поэтому они большими деньгами, они нашими ресурсами, они нашей судьбой, они её, ну вот, решают, что со всей страной делать. И поэтому их тоже можно немножко ограничить в правах. Причём это ограничение в правах достаточно условное. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ирҳәеит аԥшьгаратә гәыԥ адгылара шарҭо, акоррупциа иамоу ахырхарҭақәа рацәоуп, аха ачынуаа рыла ҳаналага ҳалыҵшәах ҟалоит ҳәа азгәарҭон дара. Шәара иҟашәҵаз иахьа даара ус бзиоуп. Избанзар, амҵәышә астолб иҟаны уқәлан узхалаӡом, изхьынҳало амахәқәа амазароуп. Шәара иҟашәҵаз ажәлар рызхьынҳало амчра рнаҭо сақәшаҳаҭуп, иагьахәҭоуп, иахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагон. Аха иара убри аан еиҭазхәыцтәуп. Ус иаанхар ҳәа ҳшәоит ҳәа, иахьа азакәан аус ауазҭгьы абри ишәышәҳәоз ҟаҵатәӡамызт. Аӡәы дахьырхәызар, аӡәы усура дамхзар, есшаҿа, есҽны аекономика цәгьарақәа ҟалаӡомызт. Макьаназы ари азакәан апроект алацәажәара цоит. Жәлар Реизара адепутатцәа ианрыдыркылалак ашьҭахь, закәанда рыла аҳәынҭқарра амал зхы иазырхәо ачынуаа анаанкылаха, дара ирҳәароуп рулафахәы аасҭа акырынтә еиҳау амал ахьынтәааргаз. Акоррупциа знапы алаку ачынуаҩ иахьырхәразы ари азакәан зыда ԥсыхәа ыҟам акы акәны иаанхоит ҳәа азгәарҭеит аиԥылара иалахәыз. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәыла аҩныҵҟа анаркоманиа аҿагыларазы, уи аҿар рацәыхьчаразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа ирылацәажәеит иахьа ауаажәларра алархәны имҩаԥгаз астолгьежь аҿы. Аилацәажәара мҩаԥысит ҳтәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи, Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи, аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи рхаҭарнакцәа алархәны. Ари апроблема зегьы иркьысыр алшоит, аха аҵыхәтәан еиҳарак ашәарҭара иҭанаргылар аҿар ракәхоит ҳәа азгәаҭан астолгьежь аҿы. Аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа ажәалагала аилагала ҟарҵеит анаркотикатә маҭәашьарқәа здызымкылац аҿар аус рыдуларазы. Урҭ рыбжьара ишымҩаԥгатәу абжьгарақәа, насгьы уи мҩаԥызгаша ауаа шалкаатәу. Аҿар ҳҿаԥхьа ишьҭоу апроблема иашан ишрызнагатәу. Астолгьежь аиҿкааҩцәа специалистцәа ааԥхьара рырҭеит. Зегь раԥхьа иргыланы ргәы иҭоуп Аԥсны ашколқәа акык-ҩбак рҿы уи аус шауа агәаҭара. Анаҩс аԥхьаҟа алҵшәақәа аанашьҭыр, егьырҭ аҵараиурҭақәагьы ирыларгаларц азы. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә нхахьчареи аминистрреи Урыстәыла акультура аминистрреи 2018-тәи ашықәсазы еицымҩаԥырго аусмҩаԥгатәқәа рҳәаа иҭагӡаны Аҟәа имҩаԥысит аҭҵаарадырра-практикатә конференциа «Агеоинформациатә система аҭоурых-культуратә нхахьчараҿы акрызҵазкуа афактор» ҳәа хьӡыс измаз. Аконференциа иалахәын ҳкорреспондентцәа. Аҭоурых-культуратә ҭынхахьчараҿ ицхыраагӡа дуу агеоинформациатә система еиҿкаашьеи уи аусушьеи рызҵаарақәа ирылацәажәеит Аԥсни Урыстәылеи рспециалистцәа. Ас еиԥш иҟоу асистема Аԥсны иаԥҵахар, аҭоурых-культуратә баҟақәа рыхьчаразы акрызҵазкуа акәны иҟалоит ҳәа азгәарҭеит ҳтәыла акультура аминистрра ахаҭарнакцәа. Агеоинформациатә система иҳанаҭоит аҭагылазаашьа, Аԥсны иҟоу абаҟақәа рсиа, рҭоурых, дара ртехникатә характеристикақәа, рыхсаалақәа рызегьы ҭагаланы, абас аресурс ду, аинформациатә ресурс аҟаҵара. Иаҳзааз Москватәи адепартамент аусзуҩцәа иаҳдырбоит дара иҟарҵаз рпрактикақәа. Абри апрактика ақәҿиара бзиа амазарц азы акультура аминистрроума, аҭыԥантәи амчқәа роума, аинститутқәа, аҟазараҭҵааҩцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, абырҭ рымчқәа зегьы еилагаланы иҟаҵатәу программоуп. Ҳреспубликаҿы агеоинформациатә система аиҿкаареи аларҵәареи иареи Аԥсны адгьыл ҵакыраҿ иҟоу еиҭамҵуа амазарахь иаҵанакуа обиектқәа аинвентаризациа рзура апрограмма ахԥатәи етапуп. Во-первых, это мощнейший информационный интегрированный цифровой ресурс, который получит Абхазия. Ресурс, связанный с объектами историко-культурного наследия. Речь идёт в перспективе о внесении информации о более чем 2000 объектов. Конечно, на первом этапе первичный ввод данных будет гораздо меньше, но эта система масштабируемая, это перспективная система, поэтому наша задача является разработка, внедрение, обучение специалистов Министерства культуры, ну и, то есть, вдохнуть в неё, что называется, жизнь. Аԥышәа аимдара хықәкыс измоу аҭҵаарадырра-практикатә конференциаҿ Москва ақалақь акультуратә ҭынхахьчара адепартамент аспециалистцәа азааҭгылеит рықалақь аҿы аус зуа агеоинформациатә система абаҟақәа реиқәырхара аус аҿы ахархәара шамоу. Дара ражәахәқәа рҿы еиҳа инарҭбаан ирылацәажәеит ҳаамҭазтәи асистема злашьақәгылоу ахырхарҭақәеи уи иабзоураны асиа иҭагало абаҟақәа рхылаԥшра амҩаԥысшьеи. Амра Зрандиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьызаауеит. Аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, идыдуеит. Уахынла 17-22, ҽынла 24-30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, џьаргьы иеишәымган, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ.